Governu agradese ba ekipa Woodside Energy ne'ebé iha inisiativa hakarak dada kadoras mai Timor-Leste. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lori governu no povu Timor-Leste nia naran agradese ba ekipa husi Woodside Energy ne'ebé lidera husi Vise-Prezidente Ezekutivu ba Tékniku no Dezenvolvimentu Estratéjiku, Julia Fallon, ne'ebé vizita Timor-Leste hodi bá direta iha Suai no Natarbora, no komprende ona kona-ba intensaun loloos governu Timor-Leste hakarak dada kadoras mai Timor-Leste. Primeiru-Ministru hato'o agradesimentu ne'e hafoin simu ekipa Woodside Energy iha Kinta ne'e. Sira mai hasoru malu ho Timor Gap, bá to'o Suai, bá to'o Natarbora, hodi komprende ita-nia hanoin no hakarak kona-ba lori kadoras mai Timor. Enkontru ho ha'u, enkontru ida la'ós diskusoens téknikas, mas enkontru ho ha'u só para espresa agradese sira mai to'o Timor, agradese sira hotu bá to'o iha ne'ebá, bá haree, i bele komprende ita-nia hakarak ne'e tanbasá oinsá. Vise-Prezidente Ezekutivu Woodside Energy, Julia Fallon, agradese mós ba kolaborasaun ne'ebé Woodside ho governu Timor-Leste iha hodi servisu hamutuk ba projetu Greater Sunrise ba oin. The team I have brought with me to Timor-Leste this week is the largest team from Woodside to ever visit, and it is the first time that we have had the privilege of visiting your beautiful south coast. So I hope that this is the beginning of a journey together in the development of Greater Sunrise. Durante vizita futuru instalasaun TLNG iha Natarbora, ekipa téknika Woodside rona direta aprezentasaun husi ekipa téknika Timor-Leste nian kona-ba planu no atividade ne'ebé sei realiza iha terrenu. Entretantu, pozisaun governu nian klaru ona kona-ba dada kadoras mai Timor-Leste no kontinua halo esforsu oioin atu garante partisipasaun kompañia sira. Governu define ona planu no halo investimentu barak hodi kria infraestrutura fasilitadoras no kontinua aposta ba inisiativa ne'e atu realiza planu dada kadoras mai Timor-Leste. Benvinda Ximenes, Simão Ximenes, GMN.